Hola, bienvenido a este podcast sobre seguridad y salud en el trabajo. Me presento, mi nombre es María Cristina Arenas Trillos. Como había dicho, el título de mi podcast, El sonido del peligro, riesgo del ruido laboral y cómo protegernos. Hoy hablaremos sobre uno de los factores físicos más comunes, pero muchas veces ignorados en los entornos laborales, el ruido. Este fenómeno físico no solo puede afectar nuestra capacidad auditiva, sino también nuestro salud mental, concentración y desempeño. Acompáñame a descubrir cómo la física nos ayuda a entenderlo y prevenir sus efectos negativos. Bueno, el ruido es una onda sonora que se propaga por un medio, usualmente el aire, y puede medirse a través de variables físicas como frecuencia, intensidad y longitud de onda. En ambientes laborales, las máquinas, herramientas eléctricas y procesos industriales generan niveles de ruido que, si no se controlan, pueden convertirse en un riesgo. En nuestra actividad académica, calculamos las longitudes de ondas de sonido percibido por el oído humano. Por ejemplo, una onda de 20 Hz en el aire tiene una longitud de 17,8 metros, mientras que una de 20.000 Hz solo mide 1,78 metros. Esta diferencia nos muestra cómo el sonido cambia según su frecuencia y cómo ciertas frecuencias pueden ser agresivas para el oído. Analizaremos también una máquina polidora. Una frecuencia de 440 Hz que generaba un nivel de 55 decibeles a 5 metros de distancia. Aunque parezca poco, la exposición prolongada a niveles superiores a 85 dB puede causar daños auditivos permanentemente. Usamos fórmula física como la presión acústica para determinar el impacto real del sonido en el cuerpo humano. Además, percibimos cómo se suma el ruido de varias fuentes. En un taller, al tener una máquina, el nivel bajo es de 92 a 82 dB. Esto significa que solo una máquina aumentaba la presión acústica en más de un 58%. Toda esta información nos muestra que la física es clave para cuantificar y prevenir riesgos. Conocer los valores de intensidad sonora y compararlos con los límites legales permite tomar decisiones como usar protectores auditivos, mejorar el aislamiento o diseñar procesos. En conclusión, la exposición al ruido laboral es un riesgo real y frecuente. Gracias a la física, podemos medir su impacto, entender cómo se propaga, aplicar soluciones efectivas y implementar controles como protectores auditivos, rotación de tareas o mantenimiento de máquinas es fundamental para el cuidado de los trabajadores. La prevención empieza con el conocimiento y la física es nuestra aliada. Muchísimas gracias por todos, compañeros y tutores.